أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана. Паччахьаллин да ву и. Шена луучунна паччахьалла ло цо. Шена луучуьнгара паччахьалла дӀа а доккху цо. Шена луург сийлахь во цо, шена луург сийсаз а во цо. Дерриг а дика цуьнан карахь ду. Баккъала а, и массо а хӀуманна ницкъ кхочуш а ву. Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, ша цхьаъ ву и, шеца накъост вац цуьнан. Ас иштта тоьшалла до вай эла а, пайхамар а, вай баьчча а, масал а, вай бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, цуьнан элча хиларца а, цуьнан кхолламах уггаре диканиг а, цуьнан доттагӀа и хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъ дин дохьуш а ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, АллахӀ теш хилар кхачаме ду-кх вайна. Я АллахӀ, къинхетам а, маршо а е Ахь, беркат а де Ахь Хьайн лай а, пайхамар а, тхан эла а, пайхамар а волчу Мухьаммадана, цуьнан дикачу, цӀеначу доьзална а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, хӀай бусалба уммат, уггаре дикачу адаман уммат, ламаз, марха долу уммат. Дуьло, пайхамар башхаллаш юьйцу вай, уггаре беза къинхетам а, уггаре цӀена маршо а хуьлда цунна. Дуьло, вай пайхамар АллахӀа вазвар дуьйцу вай. Дуьненахь а, эхартахь а АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Бисина массо а пайхамарел а вазвина и АллахӀа. Иштта цуьнан уммат а даздина цо кхидолчу уммател а. АллахӀа цхьацца башхаллашца къастийна и, шен кхолламах кхин цхьа а ца къастийначу кепара. Иштта цуьнан уммат къастийна Дала цхьацца башхаллашца, цул хьалха кхин цхьа а уммат ца къастийначу кепара. Хьалха хилла долчу умматаш тӀе АллахӀа цхьацца маьхьаш, халонаш яхкина хилла, царна ницкъ бина йолу, церан дахар холчудаьккхина йолу. Пайхамарша шайна тӀедохкуш долу декхарш кхочушдалуш ца хилла цаьрга. Амма АллахӀа хӀокху умматах къинхетам беш, цу умматан пайхамар сий деш, цунна тӀера хало яййина сийлахьчу вай Дала. АллахӀ лууш вац шуна халонаш ян, боху аятехь. Я динехь хало а ца йина цо шуна, боху кхечу аятехь. Вай Дала, сийлахь веза ву и, боху: шуна атта дан лаьа АллахӀана, шуна хало ян ца лаьа Цунна. ХӀай бусалба уммат! Схьадуьло, хьовса вайл а хьалха хилла долчу умматашка. Цу умматашна тӀехь боккха мохь, яккхий халонаш хилла, царна ницкъ беш, царна хало еш хилла йолу. Амма вай пайхамар уммат тӀера хало веза-сийлахьчу АллахӀа яййина. Цу умматан ларам а бина, цуьнан пайхамар лараме хиларна. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Я динехь хало а ца йина цо шуна, боху аятехь. Шуна атта дан лаьа АллахӀана, шуна хало ян ца лаьа Цунна, боху кхечу аятехь. Хьалха хилла умматашкахь цхьаьна духар тӀе хьаткъа кхетча, тукарца и меттиг дӀахадош хилла. И ма тамашийна хӀума ду. Цхьаьна бедар тӀе хьаткъа кхетча, дӀахадош хилла цо и меттиг. Амма вай пайхамаран умматана АллахӀа дайдина и хӀума, цу умматан сий деш, хи адаман дегӀ а, бедарш а, иштта латта а дӀацӀандеш дина Дала. Вайх цхьанне бедар тӀе хьаткъа кхетахь, хица йитта а йиттина, и бедар лело мега цунна. Ткъа хьалха хилла умматаш, бану Исраил, масала, зуда ламазан юкъара яьлча, цхьана бодане метте чуюллуш хилла цара. Цуьнца цхьаьна яам юуш а, и йолччохь Ӏаш а, цуьнца цхьаьна мерг молуш а, я цуьнца шайн хӀусамехь цхьаьна вовшах кхеташ а ца хилла, вуьшта аьлча, цуьнца цхьана хӀусамехь Ӏаш а ца хилла уьш. Иштта хилла вайл а хьалха хиллачу умматашна тӀехь хилла долу деза маьхьаш, яккхий халонаш. Амма пайхамаран асхьабаша хаьттира, шайна АллахӀан элчано дуьйцуш хезча, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, и къамел, царна девзаш ма хилла жуьгташкахь хилла хьелаш. Хаьттира цара: «Ткъа оха хӀун дан деза, хӀай АллахӀан элча?» – аьлла. ТӀаккха элчанна тӀе сийлахьчу АллахӀан дош доьссира: «Цара хоьтту хьоьга зударий цӀано йохарх дерг. Ахь ала: иза бала хьийгар ду. ЦӀано йоккхучу юкъанна зударшца эвхьаза гӀуллакх даийтарх ларло, герга а ма эха царна, уьш цӀанбаллалц йолчу ханна». Пайхамар элира: «Дерриг а хӀума дан йиш ю шу, бехке меттиг бехке меттигах ца кхетийчхьана». И хаам жуьгташа шайга дӀакхаьчча, элира: «И къонах тхуна дуьхьал дерг дан лууш ма ву. Хьовсал шу, АллахӀа шена дукха везачу пайхамаран умматах бинчу къинхетаме. Хьовсал шу, АллахӀа шен шарӀ тӀедожош вай умматах бинчу къинхетаме. АллахӀ лууш вац шуна халонаш ян», боху аятехь. Шуна атта лаьа АллахӀан, шуна хало ян ца лаьа Цунна, боху кхечанхьа. Хьалха хиллачу умматашкахь, пайхамар ма-аллара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, Делан лайно цхьа къа латийча, цуьнан неӀар тӀехь дӀаязлуш хилла. Вуьшта аьлча, цо дина къа цуьнан неӀар тӀехь дӀаязлуш хилла. Ма йоккха юьхьӀаьржо ю къе. Ма боккха бохам бу къе. Ойла ехьа, сурт хӀоттий хьайна, и хӀума вай умматехь делхьара хӀун хир дара? Хастам бу-кх АллахӀан. Ма хастам бо-кх вай цу АллахӀан, вай шен элчан умматах цо дарна. Хастам бо-кх вай цунна, шен кхолламах уггаре дикачу адаман тӀаьхьахӀиттинчарах цо вай дарна. Хьалха хиллачу умматашкахь Делан лайно буьйсанна къа латийча, я ша ваьлла, я дийнахь нахана ца гуччохь цо къа латийча, АллахӀа гучувоккхуш хилла и. Ткъа Ӏуьйренга ваьлча, ша латийна къа шен неӀар тӀехь дӀаяздина карош хилла цунна. Я АллахӀ! Ма доккха хӀума ду и, я АллахӀ! Мел? Мел? Масане вай къинош хьулдина АллахӀа? Масане хьулдина? Ибн МасӀуда ма-аллара. Ибн МасӀуда аьлла, шена тӀаьхьахӀиттина хиллачаьрга: «ВаллахӀи, суна сайх лаьцна хууш дерг шуна а хууш делхьара, шух цхьа да суна тӀаьхьахӀуттур ма вацара». Иштта Мухьаммад ибн ВасиӀа а аьлла, шена тӀаьхьахӀиттинчаьрга, уьш цхьанне хевшина Ӏаш болуш. Аьлла цо: «Нагахь санна къинойн хьожа елхьара, шух суна улле цхьа да вогӀур ма вацара». Цо бохург хӀун ду? Къинош ду шен, бах цо. Ӏесалла йолу шегара, бах. ВаллахӀи, къинойх хьожа йогӀуш елхьара, шух цхьа да суна юххе а гӀоьртир ма вацара, аьлла цо. Ткъа пайхамара, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, бах: дӀадаханчу умматашкара цхьамма къа латийча, цуьнан цӀийнан неӀар тӀехь дӀаяздина хуьлура и къа. Ма йоккха юьхьӀаьржо ю къе. Масане къинош дӀаяздийр дара-кх вай хӀусамийн неӀарш тӀе. АллахӀа шен къинхетам бина хьулдина-кх вайнаш. Доьху ас цу сийлахьчу Деле, кху дуьненахь цо уьш хьул ма-дарра, иштта геч а дина, эхартахь а уьш цо хьулдар. Я АллахӀ, айхьа дуьненахь тхан къинош хьул ма-дарра, эхартахь а хьулдехьа уьш тхуна. Ма йоккха юьхьӀаьржо хир яра-кх вай пайхамаран уммат а дисина умматаш санна хиллехь. Амма АллахӀа шен къинхетамца дӀаайбина цунна тӀера. АллахӀа дӀаайбина цунна тӀера вай пайхамаре болчу лараман. И бала, и юьхьӀаьржо вайл а хьалха хиллачаьргахь хилла йолу. Царах цхьаьнгара къа даьлча, и дӀаязлуш хилла цуьнан цӀийнан неӀар тӀе. Ткъа АллахӀан элчан умматан дац и хӀума. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. ТӀаккха аят доьссира: «Ткъа шаьш ирча къа латийча, я шаьш шайна зуламе дерг дича, АллахӀ дага а веана, шайн къиношна гечдар дехчарна, мила ву ткъа къиношна гечдийриг, АллахӀ бен? Иштта шайна хаа а хууш, шаьш дина вониг кхидӀа и ца лелийначарна». Хьомечу пайхамаран умматах бина къинхетам бу. Цара гечдар дехча, церан къинош дӀадохуш хилар. Цул совнаха, хӀокху умматан сий деш, цуьнан ларам беш, кхечу умматийн ца бина болу, ткъа иза а вай пайхамаран башхаллех цхьаъ ю, пайхамар умматан дуьненахь йолу башхалла ю и, цул а хьалха хилла умматашкахь хилла йоцу. АллахӀа цунна тӀера мохь а, хало а дӀаайбина хилар. Вайл а хьалха хиллачу умматаша вийначух мах доккхуш ца хилла. Цара чӀир екъа езаш хилла. Цхьамма стаг вийнехь, дуьхьал стаг вен везаш хилла. Цхьаьна куьг даьккхинехь, дуьхьал а куьг доккхуш хилла. Цхьамма бӀаьрг баьккхинехь, дуьхьал а бӀаьрг боккхуш хилла. Дуьхьал мах такхар бохург хила а ца хилла. ТӀаккха АллахӀа и хало, и хьукма вай пайхамаран уммат тӀера дӀаайбина, цунна мах такха магийна. Нагахь стаг вийнарг цуьнан бусалба вашас бекхамаза витинехь, бекхамаза витинчо дикох дерг дан деза. Хьакъ долчу кепара ша вийначун мах дӀабала беза цо, боху аятехь. Вай Дала кхин а аьлла, вийначун доьзална дият, мах дӀабала а беза цо. АллахӀа и гаттонаш вай пайхамар уммат тӀера дӀаайбина. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Массо а хьолехь а ца диллина бекхам бар тӀе. Мелхо а, сацам вийначу стеган доьзалан кара дӀабелла. Шайна лаахь, чӀир йоькъур ю цара, шайна лаахь, мах къобалбийр бу цара. Ткъа шайна лаахь, геч а дийр ду цара. Нагахь шаьш царна таӀзар дахь, таӀзар де царна, цара шайна ма-дарра. Амма нагахь шу собаре хилахь, и гӀолехь хир ду собаречарна, боху аятехь. Пайхамар уммат тӀера, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, вай Дала, сийлахь веза ву и, мохь а, халонаш а дӀаайбина, цул хьалха хилла долчу умматашкахь хилла йолу. Абу Муса ал-АшӀарис дийцинчу хьадисехь деана, пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, жима гӀуллакх дан ваханера аьлла. ТӀаккха пайхамара кӀеда латта лехира жима гӀуллакх дан. Ша ваьлча элира цо: «Вайл а хьалха хиллачара шайн бедарш тӀе хьаткъ кхетча, тукарца дӀахадош хилла и меттиг». Ткъа и хало АллахӀа вай пайхамар уммат тӀера дӀаайбина. Элира пайхамар: «Шух цхьаъ хьаткъ тела вахча, шена кӀеда меттиг карайойла цо, вуьшта аьлча, хьаткъ шена тӀекхетар доцу меттиг хоржийла цо». И мохь, и халонаш вайна юкъахь хилча, вай хӀун лелор дара те? Амма АллахӀа къинхетам бина-кх вайх, Шен пайхамар умматан сий дина, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Вай а сий дина Дала, пайхамар умматах вай дарца. ХӀай хьайна пайхамар ца вевзарг, иштта ву хьуна и пайхамар. ХӀай пайхамарна тӀаьхьа ца возург, иштта ву хьуна и массо а пайхамарийн эла. АллахӀан элча, Мухьаммад, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Цундела схьавало, Ӏамае хьайна пайхамар башхаллаш. Ӏамаде хьайна, Ӏамаде хьайна, оцу пайхамар сий-ларам беш, вай цунна дӀадала деза хьакъаш, ткъа дӀадерзош, шега лардан делларг цкъа а дойуш воцчу АллахӀан кара дӀало ас шу. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوب.